Bonege, mi ofte komencas jam je la razo tio ne tre gravas kontra normalaj malamikoj, sed ja kontra la elitoj kaj la estroj, do tio estas bona. Oh jes, kaj tiu povas sufiĉe forte ataki ekzempltempo, sed kiam oni faras tiom damaĝo, ĝi nu ĝi prenos alian formon, sed pli grave jen multege da damaĝo, sed pli grava estas ke ĝi tiom nuligas lian atakon, ĝian atakon. Do nun ĝi prenos ĉu afek mi fakte ne povas ĉu. Oh. Mi pensis ke mi faru sufiĉe da damaĝo, sed ne. Ok, mi prenu do multege da damaĝo nun. Mi ne povas helpi tion. Kaj nun ne tre gravas. Almenaŭ mi povas eviti tiun statmalbonigon. Do mi donu nun. Mi volas tion. Ĝi jam havas multe grave veneno, do do ĝi mortos sufiĉe rapide. Do mi ne tro zorgu. Jes. Ok. Ok, mi povas sufiĉe facile ŝirmi tion. Dudek du, tri, do mi povas ataki. Tio estis la skribpinto, mi ĉiam forgesas pri tio. Tio signifas... kial mi ĉiam diras signifas? Sufiĉas. Ok. Jes, tio venas... jen, fortega karto tio. Estas tiom bona por travivi. Pli da monforta tiom bonas, pli da veneno tiom bonas. Bonege, ĝi nur vivos du aŭ tri vicoj se mi ne damaĝas alie. Ah, malpli se mi faras tion. Ok, du vicoj. Du vicojn, mi diru. Do, bone. Kaj mi ne... oh jes, mi fakte ja revavos tion da mia vivo, ĉar mi venkis la estron. Oh, God. Ok, Yes, tiu certe estas la pli bona elekto, mi pensas. Mi... je la komenco, mi legis tion malatiku ĉi ties damaĝon je du ĉibatale, kaj mi pensas, oh, post kvar uzadojn, oni ĝi jam ne plu faras iom da ajnan damaĝon. Sed tio estas kvar uzadoj, oni kutime ne faras tion, kaj la unuajn du aŭ eĉ tri fojojn, no, certe la unuajn du fojojn, ĝi faras multega damaĝo por kontraŭ unu da energio. Do tio estas ege bona, kaj se oni plibonigas ĝin, estas, mi pensas, dek du. Wow, estas pli ol mi memoras. Estas du fojojn, do estas dudek kvar damaĝo kontraŭ unu energio. Do estas bonega. Ok. Mi ne plu povas gajni oron, tio estas iom enviga pro ĉi tiu ora idolo, sed ne estas tre forta malavantaĝo kontraŭ la avantaĝo de plia energio ĉiuvice. Forĵante du kartojn je la komenco de tiu vico. Ne, mi ne volas tion. Ĉiu vico, tio estas tro. Mi ne plu povas forĝi, mi ja volas forĝi, eĉ se nur temis pri ĉi tiu pli bono. Plibonigon, mi certe volas fari tion. Do mi elektu ĉi tiun. Tio estas tre bona relikvo fakte. Do jen, la dua akto. Estas la... mi pensas ke tio estas la ĉampo, ĉu ne? Je la fino de tiu akto. Tio povas ataki tre forte kelkajn fojojn, sed ne tiom forte dum aliaj vicoj. Dum la dua akto mi volas havi damaĝon kontraŭ ĉiu. Tio kompreneble estas mia halaĝo, sed tio estas tre malrapide. Mi volas havi pli rapidan damaĝon kontraŭ ĉiu. Se mi povas trovi tion, tio bonus.
Ok, mi en ĉi tiu akto mi pensas ke mi volas mi ne vere volas tiom da elitojn krom se mi poste trovos tiujn tion demaĝon al tiu kaj mi havas multe da mono do mi supozas ke mi povas iri tien poste havas kelkajn nekonatajn jes piedlerteco tre bonas oh bone, mi povas ŝirmi kaj ankoraŭ uzi ĉi tiun por mia kvara energio lazo mi devas ŝirmi multege jam do estas dudek ok, ĉu ne? Jes. Nexus. No, tio sufficias. Bone. Ah, fakte ne sufficias. Nur unu damaĝo. Tio ne estas tre malbona. Jen. Do nun estas nur ok damaĝo, ĉar ili prenas nur duonon de la damaĝo pro la flugo. Sed tamen estas tre forta jam. Mi povas mortigi. Tiun... Fakte mi volas ataki tiun, ĉar ĝi havos du da forto kaj do povas jam ataki tre forte mem. Ĉu tio estas bona? Ne, mi simple malfortigu tiun kaj ataku ĉi tiun. Bone, do venontvice ĝi mortos jam kaj ĝi ne atakos nun, do mi ne bezonas ataki tiun plu. Pli da malforto. Nu, jes al tiu. Ok. Do nun mi ja volas malfortigi ankaŭ tiun. Do estas dekkvin. Ĉu mi jam atakis tiun? Jes. Mi povas fakte... Ataki ĝin du fojojn por ke ĝi ne plu flugu kaj ne ataku kaj mi ne prenos damaĝon. Do estas naŭ dek ses tio ne sufiĉas. Tre gravas. Mi jam venkis. Mi ne tro pensu. Ok. Pli da malforta povas esti bona. Mi ne forĵetas tiom la kartojn. Tiom la kartoj do mi elektu tiun. Kion vi havas? Pli alerta, ĉu tio estas tre bona. Oni preskaŭ ne povas havi tro la tiujn. Tio estas ja forta. Mi povas havi ambaŭ. Artefakto nuligas la unuan malhelpon de mia batalo, de ĉiu batalo. Povas esti ofte, nu fojfoje tiuj malhelpojn, tiuj malforti, stat-malbonigojn kaj tiel plu. Tiuj stat malbonigoj estas tre povas esti tre enuigaj. Tio estas ĉio por nun. Mi ne plu povas havi pli da oro, sed eble tiu lasta kvanto de oro mi povas elspezi al alia butiko. Se mi usus tiun... Ne, tio ne sufiĉas. Ok. Oh, wow. Sesto... Jam estas malforta, tio ne helpas.
mia uso tiun. Do mi ne memoras ĉu mi jam montris tiun, sed pro la larmaĵo ĉiuvice ĝi havas tiom da ŝirmo, sed se mi damaĝas ĝin, ĝi perdas unu da tiu kvanto. Oh, bonege. Do no. Fakte ne tre gravas, ĉar tiu veneno ĉiukaze ne zorgas pri ŝirmo. Sed mi povas nur pli rapidigi tion finfine la halazo. Ok, skribilpinto aktivas. Do mi ataku per la plej forta. Ok, tio certe sufiĉas. Jen jam mortas. Bone. Ĉu alia fluganta genuo? Eble mi ne volas. Mi pensas, ke nun mi volas defendajn kartojn, ne plu tro da atakajn, ĉar mi jam havas fortajn atakajn, kelkajn rapidajn, kelkajn malrapidajn. Mi simple volas travivi nun, krom se mi povas trovi kartojn, kiuj damaĝas ĉiun malamikon samtempe. Do mi preferas uzi tion. Jes, mi komprenas. Ok, do mi povas gajni max vivo kontra nuna vivo. Tio estas... mi povas perdi la oran idolon por alia... por havi alian relikvon, kaj tio ne plu helpas tiokaze, ĉar mi ne povas havi oron. Do tio verŝajne estas plej bone. Jes. Kiam mi zorge remetas la idolon sur la altaron, malvarma vento ĉirkaŭiras la ĉambron, la brakoj de la statuo komencas senkoleriĝi kaj dispeciĝi. Mia ora idolo komencas paliĝi kaj eksangas el la okuloj. La sangaro neniam ĉesas. Kion mi akiris? Sanga idolo. Kiam ajn mi ganas oron, resaniĝu la tiu. Ok, do tio ne helpas, ĉar mi ne plu povas gajni oron. Do tio neniam aktivas, sed almenaŭ mi ne perdis ilin. Denove ĉi tiu, ĉu vi memoras? Mi povas havi tiun riton tranĉilon, kiu pli kaj pli fortiĝas, kaj ĝi jam faras multe la damaĝo kontraŭ unu energio. Do mi pensas, ke mi volas tiun, kaj tiu ĉiukaze faras nenion. Do jes, nun mi povas forĝi. Ĉu mi volas forĝi tiun? Ne. Aŭ tiun, aŭ tiun. Mi pensas, ke mi volas tiun. Tio simple estas multe tro forta. Kiu duono estas pli bona? Ne ŝajnas havi grandan diferencon. Ĉu vi havas ion kontraŭ kvindek tri? Ve, alia halazo. Ĉu mi volas tion? Ĉu mi volas pli rapidigi tiun kreskon? Jes.